Аԥсны аспорт азҟаза еиуеиԥшым жәларбжьаратәи атурнирқәа ҳрылахәыла, изныкымкәа ҳаԥхьа ҳҭыԥқәа ҳаанызкылахьаз Аинар Кәыҵниа игәалашәара иазкыз жәларбжьаратәи атурнир ҳабокс азы ҳаартра мҩаԥысит. Ишаҳбо еиԥш, ҳара ауаа рацәа ҳаднаԥхьалеит. Ара еизеит Аинар иуацәа, иҭынхацәа, иҩызцәа, аспорт азҟазацәа, иара убас хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа. Ари атурнир еиҿкаан ҳабокс азҟаза Аинар Кәыҵниа иҩызцәа раԥшьгарала. Инар ҳҩыза ҳашьа иакәын. Абри аҩыза ахҭыс аныҟала, иҩызцәа абра абокс иалақәаз, иалоу, абас иаҳҳәеит, ҳаидгыланы абри ихьӡала атурнир мҩаԥаҳго, даҳхашҭыр ҟалаӡом, иҳалшо абас есымша ҳаидгыланы даҳгәалашәароуп, иҵегь ари иахьа актәи ауп, аха аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи абас ҳгәы иҭоуп, иҵегь еиҵыхны абас атурнир бзиа ҟаҳҵо. Ари атурнир раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Ҳаицлабра рхы аладырхәит Аԥсни Урыстәылеи рҿынтә 32-ҩык аспортсменцәа қәыԥшцәа. Алахәылацәа зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит Аинар Кәыҵниа игәалашәара иазкыз ҳаицлабра. Иахьатәи аицлабрақәа имҩаԥысла Инар Кәыҵниа ихьӡ ахуп. Уи ҷкәынак даара дыбзиан, ламысла дынхон. Абас еиԥш аицлабрақәа сгәаԥхоит, ԥхьаҟа салагылоит. Атурнир аартра иалахәын аспорт азҟазацәа, азыҟаҵаҩцәа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, Аинар иааигәаны дыздыруаз иҩызцәа, иқәлацәа. Урҭ зегьы минуҭктәи ҳаҿымҭрала дыргәаладыршәеит. Анаҩс Аԥсны агимн арҳәарала атурнир аартын. Аинар Кәыҵниа иҩызцәа еиҿыркааз жәларбжьаратәи атурнир раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥысуазгьы, аӡәырҩы азҿлымҳара ҳарҭеит. Зынӡа абокс атәы ззымдыруазгьы иахәаԥшырц иааит. Аинар иҭаацәа ракәзар, иҩызцәа дырхамышҭкәа, абас игәалашәара иазку атурнир ахьымҩаԥыргаз ргәы иахәеит, ҭабуп ҳәагьы ахарҳәааит. Аԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, сҩызцәа, сашьа иҩызцәа, уи сара сзын даараӡа акраҵанакуеит, ҳҭаацәа рзын. Избан акәзар, арҭ рҩызцәа, нас, даараӡа имаҷҩуп азыҳәан, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аԥхьаӡа инаргыланы, дахьырхамышҭуа, дахьыргәалашәо, иаргьы иԥсы ҭоуп ҳара ҳзын, иҩызцәа рзыҳәаны, ҭабуп идуӡӡан. Ари атурнир еиҿызкааз Аинар иҩызцәа ацхыраара рырҭеит Аԥсны абокс азы афедерациеи, аҳҭнықалақь абокси аиқәԥареи атлетика хьанҭеи рзы ахәыҷтәы қәыԥш спортшколи. Иара мҩаԥысит нанҳәа 29 рзы Аҟәа, Диоскуриа аԥшаҳәаҿы. Аслан Џьопуа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.